Francis ni na to kadoi pata Kristo akan hona kardom pijirik lo kardom. Pini ni na to bengi thanji alam ke Christian Hampton. Christian amen pusi ka chilong. Ansi tum Christian pude pusi Hampton ta ke dolo. La pusi Christian Hampton puke Jesu Kristo apan nekapejo ka banglo. La pen ne hempulo pu ke kroi tip. La pen kachiki tip. La pen Jesu amen pensi kereng I ke doge thak kardom kardi akilun akachingki kachatan akiklempi akiru kethai he apansi akipudam. Christian amen kachelong ke kroya tum amethang le kachir kali. Na tum la amen kachir kali. Monta lagi ke kroy krelang atum siki ir amen lo. Pima halatum ake kroy Jesu apan ke kroy alang limen pensi kadoko be akam anta Jesu ke thana teng tekanga teng pensi ke claim ke dam ke do ke thak kachingki ke chathan lapen ke cho ki jun kachipi seroy kachirap seroy ke thek don long pen apotsi labang so amen Christian erdela. Nona kaya hut ta ke kroy krelang atum ke Christian atum apan ke lason si matha lapen lason si ningje nilita arju long bom lo. Lapen lason si ningje bom lang moneto. Ilitum labang so potle arna apan anong pati ningji. Ipot ma Christian atum apan amen kenon puta mesian amen si long na. Tang de Jesu Kristo apan ke kroy atum no na kai more than age appear thea thak kereng dun una hut akaprek atum ini tu apan kupuson amen pensi ekapahang longjima apan kupia kam sili tum claim nang po entio ko long gelason si hanglo tangte pini tum labang so per thea thak do una hut ke kroy kelang atum itu apan ko son amen pensi epehang long po lapen kupi tum claim nang po angka pahang dia apan isi abang ke lahlo Christian abang lapen ahema sang ho atum anu kapreka munira atum apan kacherap dun akamsi claim nangji hakko hu pentala sonsi claim lo lapen amen Christian long lo lapen no na kaya panta don si letum la son le claim lo te nangli Christian abang lo lapen nangli hema sang ho tan lo la soposi tum anu kapreka munira atum apan editum kacherap dun akamsi etum claim nangji John kethom John ang ding PC popular kebalong ile tu apan ela so alam ke klempo nangji alam akam itu ma ethan lo koson ni klempo nangji ma atu war si ke than pon ladak ladak la son si pulo nili kaching hon abang Jesu bang ke kroya bang ke kroya ba korte atum angjira atum nangli tum kristana korte atum apan jasemet ke nangli tum kachini a kristana atum apan ke klempi akam ke kroya tum ke claim nang jia kam la ke nangli la penili Jesu bagi kroya tum ke claim nang jia kam lo bonda pini penang atum ke anu ka prega Kristen tum man ke kahijim teklong la suposi arna malam ta mondolia long pathandu long le nasona teklong along ka preg ka tum ke apulpit ardulong le anu ka prega Kristen tum ke amethang demoson kalite akapreka demoson tum pan ke parlong le la sonta ke claim bonta la dak ke thoma John ang ding pi si popular kebalong etu mang thang la pokali anut ka prek pusi ka nang li ka chini ne Kristen tum do hala tum pan ta nang li akachirab dun akam ke la ke kroya tum ke claim nang ya kam pusi po nang le si ke kroy do lo pulote nang li methang a demoson pan ba a pan le matha chot kali nangli anul kapreka Kristana dolang hola nang korte atum lang hala tum apana ke cherap duna ke nang solo hala tum nangli akang honalam ladak monduliang no thanlo hala tum to war ke dam hut nangli arna maning ke hang ason thotsi hala tum apan nangli tum rabdun lote me opo hala tum mane bangi evangelist hai bonda nangli tum mondulia member kali hai bonda Christian lo
นั่นเลยตัวมาเดมิสอนมันก็เลยเด็ดท้ายมองตาละคริสเตียนโลยิสุบังก็กรอยบังโลแล้วสินังตัวมาอาร์นามากังฮอนาลามังทันโลนั่นแต่ฮัลตัวพันนังเลยตัวกัจจรับดูนังกิตาอาเกนังโลฮัลตัวคริสต์อากามก็เคลมจิสินังบาร์โลเกฮัลตัวนังบาร์โลแล้วเป็นฮัลตัวคริสเตียนก็เลยเด็ดตัวอลองทางนัดอาเกรับตาเอ็นอีอินุตเอเวนเจลิสเกฮะฮินดูแฮมดัมสินเนพันดอร์มานังปีมาปูหางอัมเดอานังปีมาปูหางอัมเดอกนังปีมาตั้งกับภาษานังปีนังรับทับปูหางอัมเดตั้งแต่ลาสินาเลตุมอาฮอกอลัมกับปัจจทางอากามาลงอิลีคริสเตียนตุมตะเกเคลมกัจราบเทกจีอพันอลังลีตุมอพันอิตุมรับดุนังจีลาโซนตุมพันตุมรับดุนังจีเป็นนังตุมเกเดอร์สติ๊กออนเดอร์ออนเดนโนมิเนชันอเมทังเดนโนมิเนชันพันสิชิออดจอดดงสิอเมนกับเพลกลุปุเตกาลีลาคริสเตียนกาลีปุสิกามาธาดัมเป็นสิกัจรับตะปิดุนเดนิลิโพโลลาโซนเกเสตาnili arna monong pathe pipod ma nili Christian la se nili chini lo taitas sinar kebolong pisi tu man than thoilo eli tu aphan e la song se ke thando Christian na hem ke alohi ke chak nang aning ke dok akime aphan ning ke dok amethang aning ke cheber un dhoromi kangthir et lapen athik pet aning pen ke do abang nang ji la phan se puda nang le Christian na Hampton polo tangte nang le kiru ke thaya ning do nang ji kachipaning ding do nang ji nang li bang phan ke rab dun ji ning ke hang nang ji la pule nang li claim lu tangte hala Antioch long ke do Christian tu Christian men ke chelong ta la son ke claim posi amen chelong lu tangte pini nang li Hampton pen nang li Christian Hampton nang li la pen nang li hem sang ho tum la son ke claim ji aphan nang li chepathik thek ji ma nang li pena joksi anu ka pregatum lang thaku la tumke misen jo bang cherapik bangi jo chorarab junarab danarab lunrab kan rab ko bangi ka chipi seroi ka cherap seroi pu alam jume nang li pawlong jining hang ma arnam ning khang kam la hello pusi etum hastolong etum pan la dak pini e thandak lo lake etum ke claim nang ke kroya tum ke claim nang ya kam pusi la dak etum aphan e than hinia bangke Christian jalin na bang lapen ahem sang ho atum anta anu ka prek atum angno ke arjan ke me athek long nang ji ni de penang andam lo monda ni ke dam pen ke long ateng pen ke Christian hem palok hem pulote apisoning thisuriti Christian hem pulote palok apisoning thuti na ta moi tong ke wang no ne pusi ke matha tha la se penan song bong jeli sai do na muni le chi ne muni le ana ma kam claim bang sita la son bang nei ma pusi la son se muni tum ka chi pudam do Christian ka jalina tum aphan apela hema sang ho tum ta eli tum ka do we tum no ka arjan ke mi sibak nang nang ji la sirada ka pusi pulo Timothy se Timothy ang deng pi ke thom pli la pen phong deng so long ke Christian ka jalina tum aphan amethang hema sang ho tum aphan ke claim pi nang ji alam si ethan lo alang le amethang hem che ya pe me thek nang ji na pen amethang asoma ra tu aphan chenem pe me si kado ko be sonta alang li lam pakroi thek nang ji thangbang ma inut amuni jong si amethang hem che ya thek the tang te alang li kupu son si arna amunduli made kroe song aphan alang li japon thek poma penang ong pe reverend somara tum Christian palok tum Christian ke ja tum ajatame ke ja tum asomara tum ke pini tum theklong alang tum ot e kam si ke claim ke cho thap ke cho pajoi thap ke dam thap ke claim thap kangri kangkrang pen si ke do ase no mani pulo palok asupo le ko mondal asupo bang he sono tha nalita palok lo ke ko nili pulo Christian Hampton Christian ke jalina tum lo mothor palok chot kali Christian tum an ke jalina tum lo pipod ma Jesus Christo si pulo nang tum ke priest do kurusar lo tante kurusara tum hem pulo tangte osomara tum ape polam chikrokre ape polam arjuje ape po alama teng ben claim kle hat maning hang ling si claim aning hang ling si cho kangri kangkrang ka do ko wepen la se arni si gen le long ndam lo palok hem la se palok so po hor kangri se bang gari pe nang sun tu se hor kangri ban si bang se ho hem china la son lo pulong te nang li hem kupusi nang li ke ja thek po kupusi adon ka preka phanang li hordun ri pupuram thek po
นางลีอดอนกับเพรกปุสินางปุปอเบสักเลมรีจงหูรีปุนังปุรำเทกปอนางลีเมทังมาโซซีละสนตุลนเตนางลีสมมาร์ลงเซนเลพันครอยเครเดตนางลีสมมาร์เสียอดาเวเดตปุลตังเตอังลีพิสตูเสียอดาเวเดตปุลตังเตกูบุษนสิพลังปอลาโปสิอิลิตุมabang putinta Kristen ke jalina hem ke jalina bang la pen hem sangho tumanta anu ka preka tumang no ke kopiloma akimi arjansi peklang nangji la pulot paklang lo tangte iri tum phan Christian pusi chini pa mepo Christian tum la pen lo pusi chini pa mepo ke thoma bangke Christian tum amethang hem kachelana pe meke Christian kalilang aparsi akehe no tum lo matha tha nangli jongsi nangli kadogbe claim pa memedet nangli sumar phanta an ripi pa memedet school ta toy dun dedet nangli chilang le det nangli piso chilang le nangli sumar chilang le ala tum ke hala tum ki sung chini ne ha tum pangkrang ye phan nangli claim bi pe ripi pe alan pi pe pulote nangli ko son abang poma la posin dak has tolong ton pisi ki pulo ise timuthi phonar kep angdeng solong ilitum ke kroya tu aphan labang sopen kapachere toyalamsi etum hanja semet ethan lo Christian at hem tu na phan than lo lasi mania ake kroya bang jongsi che phochiro tu aphan ja semet ke amethang ahema sangho tu aphan lana ne tangte alan ke kroy dengde tu tanglo lapen ke kroy kre lang abang apar alang like hingno mulo tangte nangli yongsi nangli korte chinghon he nangli jir chinghon he nangli me chinghon he nangli don rap chinghon tekte la aparta akena sot ne nangli me thang achor pha chinghon he nangli me thang asomar pha chinghon he pulote ko pulo eri tum sinonge korte jan long lege chithi e tum la sonsi ka chi bohong ka che chok e tum la sonsi ake no kamatha ake no si ke claim pulo tangte e tum ake no ne tum lo lasi Christian hemtun ke labang so bang tum along avedet nangji pipot ma pini tum chichini lo je nangli Christian abang lo la nangli hem chilang le pa memedet naslang na pa memedet pulte hola Christian kalilang apar sin nangli ga ke no bang si plang lo pipot nang pachudak the pajundak the lana thek the pinkhare the pinla thek the laga parta nangli korte engjir tum phananta nangli thangnat ta langle lape nangli ha tu phan chak che ha tu phan cherap dunde pulo tangte lage nangli hala ke kroi kre lang tu parsi nangli akeno abang plang der lo clear bang Christian ahem tun ke hem isita Kristo adung kedam pet atum nangsi Christian atum ahem tun ke inutta Jisu aphan ke kroi kre der atum arnam kardom de der atum Nasong thak si girja ke dun de atum dan ki pipe de atum plang pe det nangji aki me akam si alang atum kai ke ta claim nangji la solam si tum halada thalo plia bangke Christian hem ke hem sita Kristo adung kedam pet atum nangji Kristo aphan ke kroi ka chi ki klong atum nangji akamang ding pi tretrok ang ding so pho la ben thong ke ra ka thom la ben jonang ni pi pli pho ke ra ke thom along ire tu aphan hem tu ni si ta Jesu Kristo aphan ke kroi pet atum nangji pusi etum ani pachini lo la puson si litum dolote mondoli along ake kroi thepon bompo la pen ani wangta mondoli abang phuta nangbat bompo etum hem sita arnam phan kiri ke dangte nangli etum hem si bang kep do bang phodo etum si girjam dun de te khali wang lo ke aboda te ke ja tum ani ngarong re det po la posi elitum ke claim nang ya kam da akam along la pen John along ito man thando akam ako thongkera thomaning solong pisipulo phatek hempu etum dak theklong phatek hempu isi mane Kristo aphan dengdelo la pen kedeng pen mamat akam ke claim akimesen arjansi epeklang lo akam deng pi kretrok thongkera ke thom along ke dak phatek hempu alam atebang pharo ahem pu alam than lo la ben so arjan se paklang lo akimisen arjan se paklang lo halamang so jo la pen apora hut mamat alangli pol la pen silas aphan pon si areng amek ancham lo la pen alangli la pen ahem amuni datum an baptism en lo damne hemisi kalanadun pol la pen silas areng so pot amek ki chamdam bang ki chok
ปอลเป็นศิลาสละเกอลังลิตุมชินีเนมุนิตเสตาอลังเตเฮมวังโลละเปอลังลิตุมพันอเมริกาเฮจามโลละเปอลังลิตุมเกทานาลัมอร์จูซีเฮมิสิตาอลังลิตุมเยซูคริสต์พันเดงซีอลังลิตุมเกอินุคริสเตียนเฮมบินองปลังซีอลังลิตุมบัพติซมเอ็นโลละส่วนทศซีอากูลงกับเพกเอเปกลังโลละส่วนอากับเปกลังitum theklong lo jonane pi pli phokera ka thomolong along sokta saikhi abang saikhi hempu lapen hemisi kristo phan kedeng lapen ake groi atumo theklong lo hemisi sigedeng jesi kaching hon korte lapen jeratum initum hemisi chikka keden ji arna makam ke kleng aphan kardom je aphan chihang nang nelo Jepon nang lo, kedam lo motor ta, pini ke dabar lo, pini ke la sona kam jo kiso tum do lana nang ji, la si nili choro lo nili sumara phanta, alang tum bang kiso nganta ke rabdun, accident hota inupet kiso tum kelang accident long bagari pen, ulai si ametang gari pen, ni tum metang gari pen hospital ke pon aso kamta nili sumar claim lo, nili ningarong pek lo, pipot ba, nili gali arna makangin solo, la si hemisi edum Kristo dung si dora rab na ji apisu dun chot apenan dun chot apenan ge gira dun de anam da dom de dan da piun de thang chi ni de apisu bang si dun apisu si kaning ji la son plang pe det nang ji Christian hem tun long ke edum hem isita edum akardom si vet nang ji aluni si vet nang ji akamatha si vet nang ji ake me ke klema kam si vet si nang ji pho bang Christian abang lapen ahem sang ho atum aphan ke arna makam ka claim je aphan pha yes ahoglo jesu kristo ma ke kroi ahem tun atum aphan arna makam ke claim je aphan arnam che pha arna malang atum che pha itum theklong hasto long ta hemi si aphan se arnam ke pha si alang li kam pa claim pini nangli la penili phanta arnam aning hanglote nangli onse ahok alang le phangke kroi abang lo pulo tangte nangli nangli phan phaji nangli tum hemisi phan phaji lasi na tum theklong si lasi la dak nili tum phan ke thanji ning hala arjan paklangi la halo jirikle kle bang ke thom phanta phade tanglo komal nandum chini mahastro long pen Moses Aaron lapen Miriam ke barang ning pi pling ko ser ke bolong na tum long te thak adak thek long po hoda alang litum arna makama phan phalo lasi Moses lapen Aaron Egyptadet damlo korte te damlo Egyptadet Israel mang pi jogya phan lapen kadu ko be Israel ajali na tum phan pangrum lo ke barang ning pi kre phoin ko long ta ko pulo Miriam ke inun montri pilo angjir pilo ke Moses lapen Aaron angjir pilo Miriam alang li kenun montri pi pusidak paklang lo lasi montri pi Mariam Aaron angjir pi bang pi prakso chepon lo lapen kedoan arlo so atum aphan hangsi bang pi api pidun lo lapen prakso he tip lo lapen arlo sumar tum an kan lo konalo ke kan talok alang tum Egypt pen bang lo talok part kapdet pen api ha parai Mariam alang li kan lo lasi Moses Aaron lapen Miriam la jirke kle bang thong phanta arna bhan ke kroi pen pot arna bang ke chodai pen pot si alang li tum bang thong phanta alang li methanga kam phan alang tum phalo lapen adun thu arjan korte te atum phan ake phala me tum ko akachi yokalo ki mi long te theklong lo komar lo nang tum chini ma jonani pi si yang ding suplikera si long labang sola me tum theklong lo la ke Enrio lapen Peter lapen Enrio nada tum hastolong thoglo la si jonani pi suplikera isi long pisipulo Enrio akorte Simon ridamlo lapen thandamlo ne tum masaya theklong lo ako mathio ni pi kep hini long ako dak puthilo sangho bang krenia tum amen kapaklang bang soang bong aprang sike Peter pu abang Simon lapen akorte Enrio sangho ke plangcheng la korte te phanta arnam hempu Jesu Kristo methangaman alang li kam phan hanglo monta la tum jongsi kroi ke dette alang tum claim ke det je polo hemi si arnam kam ke claim etum dak peklang lo la pena so se ke thom arjana bangke korte te tum phan ke pha James la pen John
GBDS so po mara tu pan matyo ng pi kep hini ingkoy ang so long nang te tek long po GBDS so mar zem pen John phanta la tum de korte te apok lo kaching hon korte le pen jira tum eri tum Christian ahamtun nen tu bene tum Christian ke dun bonda pini nangli hem along pen arnam nang phaloma Nosi papedet puloten lang chini non nangli arna pan akiri tum hemisi ak chodai hemisi akiri avelang nangli tum akedam rapet akechora pet Kristo pen dora pet pelang la so posi nang le pan arnam nangke phakang tung duk seta nang le pan papedel nili arnam pan chorolo nili arnam makam claim lo nili 1982 pen arnam makam claim 3 ju pase pen nang claim lo la pen pi ning rong le lo je nili somara tum an nili arnam kam ke claim long nanga cherab dun nanga chetodun nang kardom pidun tangka nang ji nang kiri pidun nigedam ning yadim damupo la son sin pan pulo arnam makam tum penan so phanta ni somara tum cherab dun lo la parta nili sopo akleng alang like paloka kam sinon ta claim bom lo la pen ka dogo ve tum ta nang cherab dun lo la sinil tum hemisi aphan arnam nang phake alang li kam ke claim si aphan pini ni tum ka dogo ve tum angno nang tum arjunon nili somara tum ta arnam makam si claim bom lo Nasi Christian abang la pen ahema sang ho tum an ke arnam ake pha aphan ke long si aphan la pen ke ake claim bi thek ji aphan eri tum akachi sik e tum akenang do koklo na sona taxi ako trok Christian hemtun along Christian hemtun hem along kang du kardom ke hastro teng pen ake misen ang theklo hemisi hem la ke English tum puke la ke house church hem along a monduli a hoglo ni tum hem along a monduli do pipo man tum ajo wangta arna phan kardom arna wangta ni tum hemisi bible alam peng ningi cheprung hemisi ni tum chetong pe ni so ni mun ni su ku te tum ben lun kilun le ben kardom kardi rap ajo wangta ni tum dol that is called house mane hem a monduli pusila pulo Romane pikre thok pholong pisi pulo bang solam puthak ito mana sonsi ke thandu hem along kaching room bom monduli alam si mantala lasi ipinitas isia de Kristo aphan ke krocheng abanglo ipinitas pu isia de long ke Kristo aphan ke deng cheng abang lo la tum hem ta ani wang arnam kardom du la ke hem monduli pusi pulo monduli long dolo hoklo bonda nali hem long si monduli kalidette kupuson poma people ma karjong kang thir ke do dim ke dakhalo nali ningarlo hello namang solam chi tum chuma thada nahi ise kori nang ning pikre thok kres sir keblong pisi da tuman thalo equala la pen pisla hemolong ta chingrum bomlo hondang monduli lo ka chingrum bom monduli lo na pen ha dak ke kroya song dolo la pen song taxi ke barang ning pikre krehini yang ning so ke thom pli la pen ang ding pi thong kera ke thom troksi ben kep an along tum theglamote Israel tum ta Israel tum kupisi ke klemji aphan akatisik nangji la pen ko sonsi kicho nangji la pen akethan alam along pe tum dak theglong lo pipot ma hemisi si kicho ne bostu alang tum aphan arnam hukum pilo nang tum bersak aso that nei la pen nang tum hemalong apaya teng pensi la ki chu pe ek nei no se nang tum kom hek pote anuka prek pen ko chu thu chingrum si chu thura rap nang ji that is called house church e tum karjong an ki chura rap ji ke akenang lo ani wang si karjong an tum ki chu ji rap ji aphan e tum akenang do bonda ke ong pipi ni Christian hem ke karjong an chu chide to pose e tum ma hemtun a her jume a bederlo e tum amtun along arnam nang do lo people edi tunge pirthe aningarong ok ansi kichu bonta etum akar jong ajakong avedetlo laso posi etum akar jong ajakong ke theji aphan ke etum ani wangsi metang hema monduli chepin chong thek ni debar ni ke chingrum chot amonduli long aldet nangji bonta ani wang ali metang hema long ka chingrum thek amonduli si paplang nangji lake arna maning ke hang akam pusi dag itu manthan lo lake arna maning ke hang akam pusi la ben ke misen ang thek pusi gi pulo la sopen si monduli chanji pusi pu la sopen si theji pusi pu la sopen si dengji pusi pu
คริสเตียนบังละเป็นอาเฮมาสังหัวตุมเป็นอาร์นามเป็นอาเกโดราเป็ดเกอาเฮลจูเมอัพลอกจงสีนางลีละเป็นนี่ดีคริสเตียนบังloละเป็นตุมเฮมิสีจงสีตุมอาร์นามเป็นเกโดราบรับloตั้งเตละเกอาเฮลจูเมโลพี่ปอดักอิเสียหินียสมัยทรอกเครซิลงอีตุมพันดักอาลงake than ke kache jok asinduk kache jok asinduk alam se daga toma ke than asinduk obed idom pu amunit ahem along si pondelo lasi laso asinduk ke do pena jok si obed idom la pen ahem tu na pan arnam pahir jumelo arnam pahir jumelo basi pu niyom sonduk sonduk posibo dai to pulo lake kache jok asinduk hala israel tum kanana det kedam hal so kanana det kedam hut ke long hukum kep la pena phi ke la abraham achin la ka dog be thapsi la so sinduk en la pena ba so sinduk la bang so obed idom pu ahem si bikok lo amasi la bang so nat mag mane asinduk ke dodim halabang so hemtun alang tum ke arnam dung si ke dolo arnam pensi kaching ki boy plang dat si arnam la tum pan peher jume piklo labang so lam ta david arjulong lo pusi la so lam arjulong lo pusi la si labang so david ke la so pot ke endam pusi etum dak hasolong lang te nang tum theklong po David asolam arjulong sila so sinduk ci endam busipu alang le sinduk ke ban ke alang li rikong isi tamane gamasa iloksi alang li pekang li ci iloksi alang li ke kan pulama theklo pipot arna madung ke dodun arna mitumundung ke dodun ke ahir jume nang kewang ji aplok pote etum sabi ke plok ahir jume dapan sewang po jongsi iritum jongsi abang putinta iritum jongsi arnam pen jongsi dorabrap thek nangli hemtun jongsi arnam pen si ke dorabrap hemtun bulote nangli hem aher jume pen tengsetji lahalo ka ching hon kor dele pen jiratum pini etum che than tang alam an la son toksinar kep alam an ilitum chichini pamelo nang la pen pini pen etum mathalo nang la pen ilitum arnam kam ke claim piji aphan bor ilo nang lapen Christian hemtun na tengpen arna maning khanga tengpen etume hemtun pe plano nang lapen abang putin hemtun kerap thege hemtun ni kemisen hemtun arjan ke me paklang hemtun lapen so thak si isipet hemtun esumar phanchilana pa me hemtun asumar tum ta pe pophan kachela ching hon hemtun aman ki pe hemtun la parta etum arnam pen dora brapsi arnam herjume aplok ke doji aphanle etum butin ta bor ilonang puthoje thon che than tulonang arnam herjume nang ton pe donang lape anse pe donang nili ning thelo labang solam karjulong pe nang le methang aninga lo charjutha ne ahok lo mane tume hem ne inu kristana bang lape ne apollo lape ne ahok lo kristana pelo ne sumara tum nilamar juluma ne sumara tum mane than thekloma ne sumara tum pe ne arna ma dung doloma jesu kristo dung si doloma lape na herjume ne tum long thuloma na che matha tha jongsina tum phan arna ma kam claim ha ke pha welang pulote nali hem tun pe arna ke akam claim ya phan ki piji phan ning hang helang pulote lapen kerab ji baning hang helang pulote chimatha non nangli arna be helu wingla la posi nili na chuni ri la to phan ahok christian hemtun ke plang ji phan la so lam pe ning chibira nale tum arni ani ta me thang charjura apor manchenra a her jume long tha lapen a her jume ke long chichini tha arna mer jume to long pe donang amen